Lumbajong MAC konsi parlopon angkang Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 25 Langkaijun havar along Tara Adong, Mijung lapen pangrumpet pen rong 200 arat atum chelangsi alanglitum methang arong atovar kepangthai asai kedengpon. Kedamtang Langkaijun havar rong aje along Team Karbi Anglong atum pen kechechakpon ateng lapu tangte laso havar arat aphan tovar pen chenglok ason ason kachingthur asai dengponpo pusi alanglitum lamchak chechakpon. Puvoiphit sitame laso lamchak abang pini an abangke keplengpledet ajok laso havar arat atum pen ningduk chipipon rinti. Neli Karbi Anglong Council kachari akethe keding akehoi atum aphan keningjeji ba kachiningriji kipuji alam abang lapulo. Nelitum dak Tara Adong ahavar Diphu mate Karbi Anglong arongsopi Diphu pen kahelo kilometer 5-6 ajak ansi do. La-an angbong sita nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thang kerap longle. Nelitum pangbar dam pulote dak ke town akung pule pute tame. Athe town pen kahelo nelitum kilometer 7-8 ajak ansi do. Lasi nelitum pini rat chingrum pen laso atovar keklem nangkok ke lapulo. Kedamtang apor anta nelitum chijinso me rat aphan chetherak un-e. Lasonsi chetonglo. La-an atovar keheno nelitum dak la Tara Adong ahavar dak rong kedo. Ningkan 60-70 aphrang pensi dak rong kedo. Sita nelitum council ahin pen thang akerap ta longponpe. Kerap longponpe ke lapulo mane ningduk alam, tovar ave, me ave, lang ave, non abang me abang dolo. Seta lang abang penang apor pen kedamtang ningkan 1-2 aphrang nelitum council kachari akehoi Tuliram Ronghang ahin pen ring 31 nangrappo pulo. Ta laso aring nangkerap abang along pen along tang, along pen along tangte lasonsi nelitum chinidun. Nane arong ke isi, nane arong hini ason patanglo, nane arong abangke survey dampo, ihum ta lele lason ta do. Lasi la lang abang nelitum sungpik. Lapen isi abangke tovar ta lo. Tovar abang lapu nelitum kesung abangke kedamtang arni anta lasonsi chetongponbom. La-an atovar keheno pen nelitum pine keso ke-un-elo pulote nelitum hospital chepon. Ha Diphu an. Nelitum thang abra seta longponpe. Pine 108 agari chohang nang ta abang ave tovar keheno ajok. Nelitum methangsi pine pe aje pen terchongponpo. Iningduk me alam. Mane kedamtang alam pen apot chethanpon me. Komane mana ke tovar beng thiponlo ta do. Lason akesung kepho ajok. Kedamtang ningkan 1-2 aphrang ta asonlo, pine ason akesung pen birta longdun. Mane 108 agari hanglo amat tovar heno bar abang avedet. Lason ta nelitum chetongpon lapulo he. Lasi abang pen abangke ason dolang, la nelitum pen apar apar Mijung to ho bo Terang asor ta asonlo. Mane pine keso ke-un-elo pulote serious hospital chevanlo pulote alangtum mane kepale paprap tong thekthe ajok, gari motor kave pen ajok. Methang ke keng pen cheba tame cheponpo, cherchong tame cheponpo, hadak pale un-e tovar beng thi palot pala ta do. Lasi lahai ningduk me alam. Lasi lahai alam abangke Karbi Anglong kachari akehoi atum mathapon pame nangji. Election nanglele aphrang aphrang tovar nangpiji, me nangpiji, ring nangpiji, ason ason abar sai nangpiji pu chechakpo. Election pardetlo pulote lahai nangchechak alam, nangcheklemji kali, ahem anta dam longlele. Lasonsi chetong, kachetongpo nelitum la Mijung arat. Lasi non kevangji abang lasonsi council kachari akehoi kethe keding atum aphan chiningri ingtung, nelitum Mijung arat atum. Nanglitum la election aphrang aphrang vang pen vote nangchopachot, vote nangchorekchot, vote nangchobaichot, lason ke nelitum non nangkroidun thekthelo. Non ke nelitum ta bang along along akaprek kaprek adet along thekdun longbomlo, lasi non ke nelitum aphan nangchobai nangnelo ba nangchobai un-elo. Lasi nangtum non election aphrang aphrang nelitum aphan kopima nangchechak, lahai nangkechechak alam nangpaplengple pulote nelitum Mijung arat an ke, ba nelitum Tara Adong arat ke non kedobom asorkar aphan nelitum vote jokje pusi nelitum kadokave arong arat ta nelitum cheraiponlo. Karbi Anglong lapen Hojai adui ahoi along kedo Lumbajong MAC konsi parlopon angkang Prampi Langso havar along pini an an sitame council atum pen thangnat kachingthur asai kedengpon nelitum thekpon longle. Halaso havar arat atum pen nangpachiniton ateng lapu tangte kedamtang Congress sorkar kacharibom ahut sitame laso havar arat atum aphan donni ahem aphan hemso pajirponlo. Puvoiphit sitame contractor klembangphu atum pen tangka che-endet pen ajok ahemso patangpiponpedetlo. Lapu anat non kacharibom BJP mate Parivartan pu kachipu atum sitame laso havar aphan ta sitame thangnat parivartan asai kedengpon ave. Lapen lapu anat party barso kachiti ahem an sitame ihum sitame alanglitum longponpedet pen ajok alanglitum ningduk chipipon rinti, la-anchot ta kalilang. Lapu anat me rihing sitame alanglitum pini an sitame chethorponlelang. Kemesen abirta batta kemesen akhobor lo. Lasi nelitum rong asor along kesung keboi ethe thenivet tame neli nangthanpo. Ali kave pen nangkechenglok rong rup along CEM nangkechechak ringvel erong along humthom, lata nelitum aphan nangklempipe pen hemso nangklempiji pu lata nangpatangpi vangve, lasi nangtum ahem ta non theklonglo. Pen ringvel pu tame nanglitum theklonglo. Bali pu tame non nangtum vangboi nangtum theklonglo, lasi netum rong asor si ko-an erat pen chepakosto chepaduk chepalak pen netum pu rat pensi klembomlo. Lasi nanglitum kevang pen kemesen abirta lo, lasi neli ke nanglitum aphan nangchiningrilo, lasi nanglitum kemesen kemesen pen klempon thekji mene pu, lasi neli nanglitum aphan nangchiningrilo media sar atum aphan. Lasi laso CEM nangkachechak ateng pulote chiklo jon pensi hum 300. O hum 100. Hum 100 aringvel nangpatangji. Lapen nangkachechak abang komatlo, Tingkreng Rongpi. Tingkreng Rongpi abang alangli chepulo, neli nangpatangpipo lake, nelisi dolo daito ke pusi alangli chechak kang. Halaso election aphrang. Lasi laso election aphrang tame nelitum chepaningdingdunlo, chepaning-aidunlo. Congress kedo ahut tame alanglitum pu hem sitame nangkim pahoi phailo, latum ta nangpatangte. Alangli Mongol Sing Bey tame ita nangthonroi, rod nangthonroi, ting bo nangpipe, epen ahemso bo nang-ot-e. Amatsi neli abang pulo kopuson ma. Netum aphan ke la amen kedo atum anta nanglele, non amen kedo ta nanglele. Kopu pon ma pu. Masa ko lata ko neli osa abang, alangli Bidya Sing Teron abang apai ita nangthon-elo. Amatsi labang ta ting adam neli ulaidunlo, 4500. 4500 ulai pen ting nangthonpo pulo neli abang, 500 bo neliphan nangpi. Amatsi la-an abang ke ting nangcheno, oh, poisa le he. Amatsi lata ting bo nanglelelo, poisa bo chelonglelo. Anke ahem bo nangkim kedetlo. Amat neli ning kesiksak pen amat la hum ni ita pen amat neli jonlok amat, havar lang tangvi mane pajoine amat neli hem methang chekimdet. Lake sorkar le nangkimpidet kali, nelisi chekimdetlo, ita nangthonroi amat nelisi men pen ne chena amatsi nelisi che-ot nangkoklo. Tame non neli chepatang thekthedetlo, lasi neli nangkethanji abang ke akaprek kalilo pen ako rong hem ta dolang, hadak ta patangte, anke tangte, anke non toilet ta rong isi along ta inghum ta nelitum asor pu ke longlelang, Pranpri Sarthe Bey arong ke nelitum inghum ta longle, labang ke alangli Bidya Sing Teron lo. Inghan adong Bidya Sing Teron pensi alangli toilet longdunlo, tame nelitum aphan nangpipedetlo. Pen ak methang pocket pensi neli chebonai. Pen ting ta, ting adam ta neli ulailo, neli ting adam ta long-ik-e pusi nangtum aphan nangchiningridunlo. Longle ting adam ta. Apoisa neli ulai-etlo. Ulai-et. So bai nangli men pensi kelong ke. Oh, neli men pen Sing Bey. Pranpri Langso Sarthe Bey arong gaonbura sopo Sing Bey. Laso men pensi neli kelong-iklo. Lake komantu ningkan lake ante? Komantu ningkan mane lake Congress adin hulang dei. Lang ma. 16, 17 po. 16, 17 malom lo. Laso hem neli kelong. La non BJP ruling bom tu ke pipi lo kerap inglong. BJP kerap ahut pu kangke nelitum abang ke la non ringvel pu ta ringvel ta nangpatangtedetlo. Ali nangpi ta nangpipedetlo. MoS atum kachetok ta Borlangpher pen up to Bokolia lata nangpi pu ta nangpi-edetlo. Lasi non CM kachechak anta me nelitum aphan nangpachun chepin, lasi non nelitum abang ke rat pen thurpakpo. La non kevangji election abang ke nelitum Mijung pen up to 5 kilo an ke nelitum election pipe pusi nelitum rat atum kachingvailo, kacherailo. Lasi nelitum election pipelo, BJP nangchine, Congress nangchine, ASDC nangchinelo. Nelitum abang ke vote pipelo pusi nelitum rat atum chepangripelo. Neli lamthe la-ansi. Akerap longdet ke. Pranpri Langso labang ke Karbi Anglong lapen Hojai inter district border ado ahoilo. Laso havar ke helo Diphu rongsopi pen kilometer 4 an bak dolang. Laso havar along nelitum kahumri dam pen ketheklong ateng pulotangte thangnat kechingthur asai avepin lang. Tovar kave lapen me rihing kave, school kave, medical sub center anta kave set. Lasi prapjin pen laso havar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap kepajirji aphansi ladak nimarli atum pen choningri Dak padopon. Ahum thom anke nanglelo. Alangli CM Tuliram Ronghang ring kevanji pusi pulo, sitame nangle ke nangle-iklo, hum thom aring nanglelo, sitame nangtang-ik-edet ason non nanglitum ta thekpon-iklonglo. Lasi hala puta isi do-iklang ke tangte, anke non ladak pusitame nanglitum thekponlonglo. Anke last ta isi lo, anke hala nelitum ke ajat aphan pusitame cholongdun-ik-edetlo. Aphan ke nelitum aphan do pusi pusitame nelitum ke thekthe kechinidunde pen ajoine nelitum ajat ta phudun-ik-edetlo. Ebang tangka keron tangho lahai pipini lahai anta e corona tangka lahai ta nelitum ajat ta cholongdun-ik-e. Thik lason thakthak si la non hemsut pusitame nelitum ke kelongdunde si ke-ong. Pini nangronpo pupo, anke hala account pini kadokave sitame nelitum aphan pon keponbomlo he, sitame ningkan kethom aphrang pusitame alangtum chibiklung dolo, sitame anke nelitum abangke ajat ta longdunde. Anke nanglepo pupo nelitum abangke ahok bon pupo nelitum abangke akhap he sitame anke nangleledetlo. Anke last ta lo anke nelitum ke toilet pini pusitame matro lat julan nelitum arong detlo kelongle, anke nelitum pen athak an ke bang kelongtang atumsi ke-onglo. Ke nelitum ke sorkar asin ke ajat ta avedetlo. Sorkar asin ke. Anke alam chak ke alanglitum do he, bonsitame nelitum along ke ajat ta nangle-edetlo. Ali pusitame non nanglitum ta theklonglo. Pu bang anatthu pen keprek-ikdaklo. Keso kachelang hemlo. Ali avedet ajoine si lahai ta nangle-ik thekthedetlo he. Main ke la ali bang nangle-ik nangpo pulo. Anke aphan ke hadak pen do-ikpo mane tame nelitum ke ajat ta udidun thekthedetlo mati. Chinidunde ajoine masi nelitum ke ajat ta phodundedetlo. Anke pining ta jo hala akejoi tangka tangho sitame nelitum aphan ke bang account pusitame bang chibilaplo, nelitum ke ajat ta phodundedetlo. Nohok nohok ke arjulong he nelitum he. Pini akejoi aphan ta tangka long pu arjulong sitame nelitum ke account bang ke hadak si dolaplo he. Bang chibilaplo sitame nelitum ajat ta phodunde. He pini ali nangtum kopima kemang nangchethandunnoi pupo la. Camping vanglote he. Kopima nanglitum kemang nangchethandunnoi pupo, anke nelitum ke tovar nangji ba keso ahem nangji nelitum ke kostopik. Bang akhai pen kedo kachiper lason ningjedunpo, to nanglitum kopima kemang nelitum nangvanpiji nangpachunji pupo he. Sitame hedi la anke election detlo pulote amonit ta theklonglelo. Lason atum dopik. Agroup agroup ji ho kevangji ho. Mane ke BJP nelitum aphan le nangpinoi, nangtum kopima kemang nelitum nangpachunji puji. Sitame nelitum kemang ason ke chethandunpo he. Lason ta ave nelitum ke ali ta ave ba nelitum ajat ta sorkar asin longdunde lason chethandunpo, anke nangpiji nanglitum pima kemang pupo, nelitum ajat ta ave non ali ta ave. Ali ta avedetlo. Anke nelitum aphan ajat le nangpi pusitame abeng asonsi dokoklo, non nelitum ajat ta sorkar asin avedetlo. Mane non damtang an ke nelitum hedi bang akhai pen do chitibok pusitame neli kethan pachobai puji mane sitame non bortoman ke lason pasiksak pini ke ave-iklang. Anke pini sukti nangpitha puji bate kejor pini pusitame nanghanghang he sitame hedi nelitum pipe mati. Lasi non bortoman ke nelitum along ke la nelitum alongle palongle ke nangthi ke nangthithela. Sitame non iphrang kevang abang ke bang nangkepet-ikloklo, chechinine pinlo. Chephere meklo et ta melo nelitum ke he. Bangsi nang-ong munaklo mati. Non bortoman abang ke mane nanghang ke nanghanghang. Mane lason pini sukti nangpitha, pini nangjorji ma lason lahai longle he, lahai nanghang ke nanghanghang he sitame nelitum pidunde he. Pipe thip.